Nei, Jóhann, þú ert ekki sáttu við þennan leik? Nei, þetta alltaf leiðilegt að tapa. Ég satt svona að maður, hvað sem sáttu við kort síðustu korturinn. Þetta var flott að sjá strákan við hættum aldrei, en þetta alltaf svona einhvern veginn ekstra svekkjandi að við vorum alveg með þó þegar við fórum í gang, sko. En hérna byrjunum var hræðileg og ekki neinum bjóðandi handboltunnundum nýja okkar aður áhorundum, en En sem betur við náðum svona bjarga andlitun og gera leikur úr. Var hefur sigur komið tilbaka á og gefast aldrei upp í vetur en þessi endur kom að síðasta korteri, hún var mögnum. Já, hún var ótrúleg. Ég bara sjaldan var vitna öðru eins að því miður telur hún lítið og nú bara gleymist þessi leikur og við spilum, við getum tekið alveg helling úr honum samt. Það voru menn að spila mjög vel sem að kannski fengið að spila lítið. Það telur í úrslutakeppnin. Menn hljóta að spyrja sig hvernig þetta hefði farið hefði þú verið heill og Pétur Júlíusson heill síðustu mínútur. Ég held að það hefði farið verið þetta, sko. Við vorum ekkert eitthvað frábærið, held ég. En hérna, já, ég þarf alltaf að spyrja þess. Hvað er með því? Hvað er þessu alvarlegt enda? Ég vildi ég myndi vita það, en þetta er einhver slinkur á öxl og svo segi, ég veit ekki neitt hvort þetta lagast á morgun eða verður eitthvað versnandi, sko. Það er bara bólguðandi og vonaða besta, sko. Gott sjúkur að þeim er bæðið að vera. Já, sem betur fer. Ég get leitað til marga manna og minni lífslega hefði kynst mörgum góðum mönnum sem geta leipað mér í gegnum þessi axlameiðsli og hérna, eins og segi, við gerum okkar allar besta og í versta falli þú, það skiptir svo ekki kannski öllu máli ég sé með, en við vonum bara að besta. Ömulegt fyrir því að horfa á þetta allavega? Já, það var það. Ég var mjög langt niður. Þetta var svona smá sjokk, en svo Svo gleymdum að þessu og leikurinn var frábær skemmtun, held ég, svona loksins þegar við fórum í gang. Ganga til og þetta er ekkert frábært, held ég, en hérna eins og segi, þetta er bara úrslutakeppni 1-1 aftur og byrjar reynd og bara stanslaust upp. Hvað gerist þetta á fyrstu mínútum? Ég veit ekki, sko. Við vorum svona bara byrjum að skjóta illa og slúta, þú veist. Við vorum með þetta, samt leikurinn var alveg jafnvægi og svo náður við svona svakalegu rönni sem bara allt inni og við erum að klúðra þeim bara í hendurnar og það sem má ekki með móti í, það er að rétta þeim boltan, sko. Þeir eru rosa fljótir að refsa og þú veist, bara maður leit á töflunum og það er alltaf komin 5 mörkum yfir og maður veist ekki hvað það er gerst. Það fyrir að gangi sig vel í þínum meistri. Takk að kella fyrir.